Halo, perkenalkan saya Ayu Aurelia dari SMK 17 Temanggung dari jurusan Asisten Keperawatan. Di sini saya akan melakukan tindakan nafas dalam dan batu efektif. Tonton video selanjutnya ya. Pertama-tama memberikan salam dan menjelaskan tujuan prosedur yang akan dilakukan. Kedua, mencuci tangan. Dilanjutkan dengan memakai sarung tangan. Anjurkan pasien untuk mengikuti instruksi dari tenaga kesehatan. Selanjutnya, mengatur posisi klien dan menganjurkan klien meletakkan satu tangan di dada. Selanjutnya, memerintahkan klien menarik nafas dalam melalui hidung dengan mulut ditutup hingga 3 hitungan. Selanjutnya, beri pengalas dan pelak pada bagian perut dan dada untuk melakukan persiapan batu efektif. Selanjutnya, ambil wadah sekret dan didekatkan ke klien. Dan anjurkan klien menarik nafas dalam dan batukan dengan kuat. Selanjutnya, tutup wadah sekret dan dibersihkan dengan tisu. Berikan minum pada klien dan setelah itu dibersihkan kembali atau dilap kembali dengan tisu. Ambillah perlak dan pengawas dan letakkan ke tempat kotor. Lepas handscoon dan mencuci tangan. Setelah itu, berpamitan kepada klien dan mencatat hasilnya